Światła, kamera, akcja. Moi drodzy, witam was serdecznie, witam cię Dawid ponownie. Witam wszystkich, siemaneczko. Dead by Daylight po raz kolejny, ale tym razem jest wielkie, naprawdę epokowe wydarzenie. W sumie zdarzyło się to, na co czekaliśmy od premiery od początku, czyli już... Kurde, nie wiem ile dokładnie, ale z miesiąc będzie chyba. Może lepiej? Nie pamiętam kiedy była dokładnie premiera. W każdym razie dodano możliwość gry ze znajomymi. Tutaj oprócz opcji... Brawo! Brawo dla twórców! Takie były problemy, takie były jazdy. Kilka dni temu była taka sytuacja, że oni ten tryb dodali w jednej łatce, potem za 10 minut go usunęli w kolejnej. No i to był w sumie jeden z największych zarzutów wobec tej gry, że właśnie nie szło się dołączyć jako ci uciekinierzy, jako survivorzy ze swoimi znajomymi i trzeba było się łączyć tak losowo do poczekalni. To było naprawdę bardzo problematyczne, bo w dobrym czasie, na przykład rano, to się dołączało za pierwszym razem, potem wieczorem to już graniczyło z cudem, żeby się dołączyć. No a teraz sobie po prostu klikamy Survive with Friends i ja tutaj mogę zaprosić moich friends, czyli w tym przypadku Bonkola. Ja już idę. I teraz ciekawa jest tylko sprawa, czy jak ja ciebie zaproszę i damy ready, to musimy czekać i tak aż się następni dołączą, nie? Bo to jest tak otwarta jakby ta poczekalnia teraz do nich. No, nie wiem, sprawdźmy to, ja robię ready. Ja daję ready. I teraz pewnie nas wrzuci jako dwójka Nie, match na jakiś... starts in i widzisz, i już leci. No, ale, no dobra, tylko że teraz Szuka gry. musi nas wrzucić do jakiegoś zabójcy, który gdzieś tam czeka, nie? No tak. Zobaczmy jak to No rozwiązać. i super. No i dobre, i to jest dobre. No, a tyś jest gdzieś? Bo mnie nie ma na przykład. Nie no, jak cię nie ma? Ja jestem w menu głównym gry. To jak to się stało, że... A mnie dołączyło? A to mnie nie. To spróbujmy jeszcze Czyżby raz. to było... Spróbujmy Dead by Daylight, jest super. No. Załóżmy, że tamtego epizodu nie było. Spróbujmy jeszcze raz. Survive with Friends. Zapraszam Bonkola. Akceptuję Mikołaja. I jesteśmy chyba. Dobrze, ready? Dupa i lecimy. Jak to mówią, no nie chwal dnia przed zachodem słońca, to prawda. Mam nadzieję, żeśmy... jeszcze raz ready. Żeśmy zawczasu nie pochwalili. Dobra. No, tak zobacz. świetnie by było. Ej. No. Wywala mi te ready tak jakby. No tak jakby. Człowieku, akceptuj. Gościu, co ty gadasz? Akceptuj to. Searching for games. No, bardzo byśmy chcieli. No. No matches found. Spróbujmy jeszcze raz. O, leci. Coś się idzie. dzieje. Coś idzie. Akcja. Akcja wszywka. Nie ma. W dupie wszywka. I do menu nas chyba wtrążoli. I wywaliło cię do menu? O! Nie, jesteśmy razem. Jakie to No dobre. kurde. Gość. Już za drugim razem, gościu. Normalnie. To jest content. Dobrze jest, dobrze jest. W końcu sobie zagramy razem. Od pierwszego dnia, kiedy dostałem komputer, chciałem zagrać razem z kolegą. Było I dzisiaj moje po marzenie się bierzmowaniu. spełnia. Po bierzmowaniu Dziękuję Dead to by było. Daylight developers. Thank you so much. Developers, if you see this, better later than never. Then never. Thank you very much. Keep doing that what you are doing. You are doing it very well. No piękna sprawa. Szkoda, że z takim... Miłość jest. No szkoda, że pogoda tak ociula, to tak Szkoda, samo że pod pogoda morderstwo, ciula, no. to... No tak właśnie, ale taka pogoda ma też swoje plusy, że na przykład nie masz tego obciążonego sumienia, jak nie wyjdziesz z domu i cały dzień siedzisz przed komputerem. Jest to wtedy, jak to się Uzasadnione. mówi, Usprawiedliwione, uzasadnione, jak Tak, najbardziej. dostajesz rozgrzeszenie, prawda? No i to jest to, no. Jak nas jeszcze teraz załaduje do meczu, to już w ogóle
Picobello, Bella fantastico. Kurde, hop. Nie wiem, Ja czy tak- my za dużo nie wymagamy czasem. Ja ostatni raz takie emocje miałem, jak mi Bulbazaur wyskoczył w Pokémon Go, wiesz? A, to jest w ogóle, o tych emocjach to by można było Pisać wiersze. pisać wiersze, osobnego vloga nagrać. Ja tutaj cały czas mam telefon odpalony pod ręką, jakby mi się w domu na przykład coś Jakby ci w kuchni jakby mi się wyskoczył jakiś kurde. Magikarp na patelni jakby mi wyskoczył na przykład. Ale by to było. No i czy my się doczekamy? La tari ta ta. Bo to jest tak, że w pierwszym takim rzucie człowiekowi się wydaje, że już wszystko będzie idealnie. Że już teraz to będzie działało dosłownie jak nigdy przedtem. No a jednak okazuje się, że... Czy ty opisujesz pierwsze tygodnie małżeństwa? Że będzie wszystko dobrze. Nie taki był zamysł, ale wyszło... Wyszło, aż skisło. można się odnieść do tego. Ja. Fajna gra, polecam Fajnie, wszystkim. fajnie. Takie raz, dwa, trzy, cztery, taki pasek w bok. I jeszcze raz. Aktualizacja dobra generalnie, no. Raz, dwa, trzy, cztery i w bok. I przekręca, i przekreśla. I Fajne, może- fajne. No, Powiem fajne szczerze, że również, znaczy, nie równie. Sprawniej mi się wydaje grało się, jak już się udało losowo połączyć jakoś tak. Ja. Raz, dwa, trzy, cztery w bok. O, to i Fajnie, teraz było fajne. inaczej, tak? Teraz Dobre. widziałem troszkę. Jest to ja, ale tyś widział, jakie tu jest. Jakie Ale tu jest takie, kurde, nie, jest desalacja animacja, jest, widzę. animacja jest zrobiona, no to nie ma tak, że to jakoś poklatkowo czy coś, tylko płynnie. To Nie, się tu już tak widać, fajnie była się ręka wypełnia. grafika, mi się wydaje, no. że gdzieś tam przy cinematikach Było. Blizzarda tam Widać, że pracował. kurde, i to tak fajnie na biało się, tak, to też może być symbolika jakaś, nie? Bo warto też wspomnieć, że te właśnie przekreślone takie kreseczki, to często więźniowie tak w celach stawiają, nie? Tak. Dni sobie tak odliczają, na przykład 7 dni tygodnia, My sobie tak dni tak. będziemy odliczać, zanim nam się ta gra uruchomi. tak, i sobie liczymy na przykład poniedziałek, uwaga, teraz tak, o, I już poniedziałek, byłaby wtorek, na środa, piątek wchodziło czwartek, już, ale pyk. I przekreślamy. No piątek i potem także, jest piątek, prawda? Dzień, tak. dzień, prawda, weekendowy. I to Stop, jest a ta bardzo czwórka fajne. tutaj to nie jest Mhm. przypadkowa sprawa, bo Jakie to, no mów, było jakie dobre, łatwo, O kurde! no. Ale szybko poszło, szybko, sprawnie. Jak szybko, ostatni raz musiałem No. urlop wziąć. Ja pierdzielę. No, moi drodzy, ale wiecie jaka ta gra jest? To jest nowa generacja, bo w tym czasie zdążylibyście zrobić obiad, wyjść Już z jeden psem, wyszedł. zrobić siku, wypalić papierosa, zaparzyć herbatę i jeszcze byście chwilę się patrzyli na ekran. No. Wydaje, że są kosmiczne lagi. Mnie się wydaje, Wiesz? że nas w ogóle w trójkę załadowało, a nie w czwórkę. Nie wiem, czy ty też masz lagi z kosmosu. Czekaj, na razie Ale- naprawiam, to ciężko powiedzieć. Odpowiadając na pytanie z czatu, ta gra nie jest w becie. Ta gra w becie była dawno temu. I rzekomo z niej wyszła. Ale ona tak chyba wyszła tylko... No nie wiem. Na papierze z tej bety. No dobrze. To jest ten dzwonkowy. Najgorszy. Dobra, mamy naprawione. No u mnie wydaje się lagów nie ma, tylko tak jakby... Nie wiem czy Wycina jest... tak animacja dziwnie, no. postaci jest jakaś tak jakby... Przyspiesza, Większa. zwalnia, coś tak jest... Coś z tym jest generalnie. No, widać, coś zmienili, coś chcieli Coś. zmienić, chcieli Nie jakąś nie można nutkę powiedzieć- świeżości, Powiew prawda? tak zwany, powiew świeżości. Jakie to, no czuję, bryza, Jest bryza taka deweloperów, Zawiewa, to jest tak. Jak od bytomki, tak jak się nad bytomką stoi Ja, i tak szarlejką, pociągnie. mocny, Taka perfuma. Taka perfuma. No nie można powiedzieć w każdym razie. no nie można, Że po gra prostu się nie starali zmienia. Tak, nie można powiedzieć, że leżą basem do wierchu Nie, i nic nie, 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 robią. nie. nie. Widać jest. Zabroniam, To jest. to Akcja jest. naprawiamy. ja. Akcja jest. Wędka spławik, Wędka spławik, operacja, 50 stoliczku minut. nakryj się. to ty tutaj ze mną chyba byłeś. Tak, to ja To blondyna. chodźmy. Tako fajno. Uciekamy stąd. Jakie to dobre.
No emocje są bez mała takie jak pierwszy raz to odpaliliśmy, dosłownie. Ja mam emocje. O, jest już tutaj generator. Nie no, Emocje potwór ci jest, bo powiem. gdzieś tam dzwoni, gdzieś go tam słychać. Dzwoni zębami chyba, zimno Nie wiem, mu, który to kościół, ale w którymś dzwoni. ale dzwonią tak, jak ci powiem, no O. na roraty trochę, na roraty. Tutaj chyba gdzieś do nas podchodzi. No spokojnie, tu się niczym nie przejmuj. Na spokojności. Ja się znam na tym, jestem inżynierem. Prawda? O, Przepraszam. to było też bardzo inżynierskie podejście. To z tego, wiesz, z emocji. Emotions. Emotions so much. I teraz cofamy się, tak. Oja, Niklaus, oja. Ojej, ojej. A, zablokowałem wariata, wiesz? Dobrze, bardzo dobrze. My jesteśmy jedyni jeszcze tutaj w pełni zdrowia. Bo pan X-Pack Ox 09 niestety jest porobion troszkę. Ale Spokojnie. wciąż w grze, wciąż na chodzie. A to w modzie być na chodzie. I ślizgać się po lodzie. Albo jeździć w samochodzie. Tyż. O kurde! Ale nas Człowiek tutaj napadł. widmo. Ja muszę iść zobaczyć, ja mam też tu generator, naprawiam. U X-Paxa. Niestety Jak to się X-Pax. mówi, no szkoda chłopa, Szkoda hopa, ale ktoś musiał, mógł no. jeździć. A mógł jeździć. Powiem tak, lepiej on jak ja. Stał i go obijali, no. Tu jest klasyka. Mam już 1/3 silnika, Bardzo dobrze. ale w to nikt nie wnika. On tutaj chyba idzie w moją stronę generalnie. Tak, nie mylę się. O, Jerona. O. Dobra, ściągłem X-Paxa. I ty Kurde, będziesz nie tego- blokuj mi, drogi! Człowieku! Widzę, uciekasz tu, ja się naprawiam obok. Naprawiaj. Ach! Jakie emocje tu są! Nie z tej ziemi! Naprawiłem. Kurde, gościu! Może bym przyjął na siebie jednego takiego strzała. On mnie nie odpuszcza, nie odpuszcza. A może odpuścił? Bo tak jakby... Chyba odpuścił. Kurde, co za gość. Co za typ? Chodź tu, stój tu, Stynek. O ja. Idzie. Chciałem cię uratować. Musimy napierać. Do przodka. Ja bym cię troszkę... Dobra, idziesz za mną? To chodź tutaj do winkla. Nie, czekaj, nie. Ja Nie? tu go chcę A, wyciągać. leci dalej, dobra. Dobra, zablokowałem mu przejście. Na mnie się przekierował, wiesz? Dobra, ja spróbuję... Nie? Poszedł. Za mną? Poszedł w twoją, no. Kurde! Kurde, gościu, wyjście. Dobra, Ja ja idę do lecę wyjścia na wzdłuż lewo muru tam. dalej. Ja spróbuję uruchamiać, ale tak, żeby było, żeby można było wlecieć. Żeby się nie straciło. Nie, on już jest tu za mną. O, kurde! Ten gość, my są z tym gościem, ale my idziemy cię uratować. Walnął mnie. O, pieronie! Dobra, zawarłem go. Ja pierdzielę. Nie, czemu on wydupił ten gość? Ja nie wiem, gdzie jest wyjście teraz. Ja pierdzielę. Nie! Czekaj, Niklaus. Nie, ja cię nie zostawię. No man leave behind. O, miał hak tak blisko, że jakby nie Na odwiesił, śmietnisko. to... Ja czuję, że on będzie tutaj warował. Bijecie? No bije mnie. Głupi głupek? Głupi głupek. A ja widzę, że ktoś się tutaj To jo, bo tam powie. A, to ty. Aha, no to fajny kumpel. Stoi na wprost? Stoi na wprost, dokładnie za tą snopowiązałką. Gapi się nami, jest widzialny. Ruszył się, cały czas stoi na wprost mnie. Poszedł za snopowiązałkę. Nie, wrócił. Krąży.
Właśnie. Dawid, nie! Oszulów 100. No i mi zabrakło milisekunda, no to leżymy. To my są razem po jednych pieniądzach teraz. Niklaus. Fajnie było. No. No wiesz, no równie dobrze mogę cię nie ratować, ale... Nie, no, dzięki, dzięki. Nie, Zamiar Czekaj, był a ja dobry. spróbuję- Ja zejdę, patrz. Tak? Zeskoczę, czuję to, że zejdę. Ale Muszę nie, że zeskoczyć. umrzesz. Muszę zeskoczyć z tego haka. No i... I kończę swoje żywot. Przykre sceny, przykre widoki. Już, moi drodzy, no polecam serdecznie Dead by Daylight 2016. Fajne. Play with your friends every time. Moi drodzy, future is here. Future is now. Future is Future now. is today. Next generation has come. Teraz zabawa również z przyjaciółmi. To było Dead by Daylight. Dawidzie, bardzo dziękuję Ci za wspólną rozgrywkę. Łzami poleciała. Moi drodzy, zapraszam, streamy YouTube, Bonkol, Niklaus, G2A, serdeczna tarcza, buła łokieto i zostańcie z Bogiem, papa.